اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان القدر الواجب في نفي الحسد عن القلب. Ini adalah penjelasan kadar yang wajib pada mentiadakan dengki daripada hati. اعلم أن المؤذي ممقوت بالطبع. ومن آذاك فلا يمكنك ألا تبغضه غالبا. فإذا تيسرت له نعمة فلا يمكنك ألا تكرهها له حتى يستوي عندك حسن حال عدوك وسوء حاله. بل لا تزال تدرك في النفس بينهما تفرقة. ولا يزال الشيطان ينازعك إلى الحسد له. ولكن إن قوي ذلك فيك حتى بعثك على إظهار الحسد بقول أو فعل، بحيث يعرف ذلك من ظاهرك بأفعالك الاختيارية، فأنت حسود عاص بحسدك. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh orang yang menyakiti itu dicelakan dengan tabiat. Dan bermula siman yang menyakiti ia akan engkau, maka tidak mungkin akan engkau oleh bahwa tidak kamu benci akan dia nyaman pada kebiasaan. Jadi, inoe keuneuk nyatakan bak geutanyoe, kadar yang mesti tahilangkan, dubna kadar yang mesti tahilangkan kedengkian daripada até geutanyoe. Wajib. Nah, kadar yang wajib, nah, tapeuhilangkan dengki di dalam até geutanyoe. Peue tapeubuet, ôk na glah wajib, supaya dari até geutanyoe nyan gadôh kedengkian. Pertama, tateupeue lé geutanyoe bahwa ureuëng yang menyakiti nyan geuhnyan tercela secara tabiat. Artinya, tabiat geutanyoe nyan han teurimong ureuëng yang menyakiti terhadap ureuëng laén atau ureuëng yang menyakiti geutanyoe. Ya, secara tabiat, nyan peue kheun pasti tabenci, tacela ureuëng yang menyakiti geutanyoe. Ya kan? Kadar yang wajib pada menafikan hasud daripada dengki. Teuh kadar yang wajib tapeunafi, tapeugadôh, tahilangkan dengki daripada até. Artinya, ya, sehingga até geutanyoe tidak dikatakan ureuëng yang dengki atau tidak berdosa. Eunteuk na peue kheun, na keudengkian nyan nyang hana berdosa teuh. Artinya, sekedar terlintas. Nyoe dengki si buet-buet até. Nah, treuk na nyang dikategorikan nyan dengki sehingga berdosa. Treuk na nyang atra nyan hana dikategorikan dengki sehingga hana berdosa. Mukabalah daripada kadar nyang wajéb, keu na nyang hana wajéb. Ya, meunyoe wajéb, meusti tapeubuet, berdosa watée hana tapeubuet. Ya. Jadi, pertama neupeugah, ya, ureuëng nyang menyakiti, nyan secara tabiat gobnyan dicela oleh tabiat, peue kheun gobnyan adalah tercela. Ureuëng nyang menyakiti, memang tabiat geutanyoe nyan hana pat tahindari untuk han dicela ureuëng nyan. Ya, meunan. Oleh nyan, siapa saja yang menyakiti geutanyoe, han mungkin di ateueh jalan kebiasaan untuk geutanyoe han marah, han benci terhadap ureuëng nyang sakiti geutanyoe. Nyan secara kebiasaan. Artinya, setiap ureuëng nyang menyakiti geutanyoe, nyan pasti geutanyoe tabenci terhadap ureuëng nyan. Nyan ghalib na. Fa iza tayassarat lahu ni'matun, maka apabila mudah baginya si man oleh nikmat. Fala yumkinuka, maka tidak mungkin akan engkau oleh bahwa engkau benci, tidak engkau benci akan ia nikmat baginya si man. Bila ureuëng nyang menyakiti geutanyoe nyan ka mendapatkan nikmat Allah, nyan han mungkin lé geutanyoe han tabenci nikmat nyang na bak ureuëng nyan. Hatta yastawiya indaka husnu hali aduwika wa su'i halih. Sehingga bersamaan di sisi engkau oleh bagus keadaan musuh engkau dan jahat keadaannya musuh. Meunyoe mungkin han tabenci, ya, nyan ujong-ujong jih peue? Mendapat nikmat musuh atau tidak mendapatkan, baik keadaan musuh atau tidak baik, sama bak geutanyoe. Ya. Tapi karena hana mungkin han tabenci nikmat nyang na terjadi, nyang peue kheun, yang didapatkan oleh ureuëng nyang menyakiti geutanyoe, maka han mungkin sama keadaannya. Sama peue, gét musoh atau jahatnya musoh, nyan hana mungkin lé itimoh peurasaan sama lam até geutanyoe keu jih. Ya, na ureuëng disakiti geutanyoe, nyan seucara tabiat geutanyoe hana pat tapeusiblah untuk bék benci teuhadab jih. Watée ka hana pat peusiblah untuk benci, nyan hana mungkin jarom geutanyoe, amper geutanyoe nyan idang bak teungoh. Meureumpok nikmat jih ngon hana meureumpok saban peurasaan geutanyoe nyan hana mungkin. Nyang mungkin kiban cit nyang mayoritas watée jih meureumpok nikmat, watée jih gét keuadaan nyan hana galak geutanyoe. Até jih brok keuadaan nyan galak geutanyoe. Nyan nyang biasa. Kan gampông. Ya kan? Secara ghalib mustahil. Bunoe kan alla la yumkinuka alla tubghidahu ghaliban. Mayoritas ureuëng nyang menyakiti geutanyoe, nyan geutanyoe beungéh keu jih. Man meunyoe ka tabeungéh keu jih, bila jih nyan meureumpok nikmat, nyan seucara ghalib han mungken han tabeunci nikmat nyang na bak jih. Até hana mungken han tabeunci, nyan pasti geutanyoe Seunang watée jih meularat, ya, susah geutanyoe watée jih mangat. Nyan hatta yastawi pu, ya, geurayah bak manfi, ya. Ya. Geurayah bak manfi, bak yumkinu. Meunyoe mungkin han tabeunci, sehingga pu, meunyoe hana beunci watée jih meurumpok nikmat, sehingga saban antara meurumpok nikmat keu jih ngon hana meurumpok, peurasaan geutanyoe saban. Tapi watée ka hana mungkin han tabeunci, nyan pasti berbeda di saat jih nyan meurumpok nikmat ngon di saat meurumpok bala. Seucara tabiat, mayoritas watée jih meurumpok bala seunang geutanyoe, watée jih meurumpok nikmat susah geutanyoe. Ya, meunan. Bal la tazalu tudriku fin nafsi. Kan tetapi, la tazalu, senantiasalah kamu, itu yang kamu perdapatkan di dalam jiwa, di antara keduanya, bagus keadaan dan jahatnya keadaan, itu akan apa yang kau dapatkan, tafarruqatan, akan perbedaan. Akan tetapi, senantiasalah kamu, itu kamu dapatkan di dalam jiwa, di antara keduanya, bagus keadaan dan buruknya keadaan, akan perbedaan. Cit na beda, ya. Nah, lam jiwa geutanyoe cit tareumpok perbedaan. Kiban peurasaan até geutanyoe watée jih gét keuadaan, kiban peurasaan até geutanyoe watée jih brok keuadaan. Wala yazalu syaitanu, dan senantiasalah syaitan, yunazi'uka ilal hasadi lahu. Itu berdebat ianya syaitan akan engkau kepada dengki bagi nya siman. Na makna naza'a nyan teuka muta'addi ngon ila nyan peue kheun? Rindu. Jadi lé syaitan nyan sabe-sabe nyan idebat geutanyoe agar geutanyoe melakukan kedengkian terhadap ureuëng nyang meurumpok nikmat bunoe. Debat geutanyoe sabe. Ya, meuseu geutanyoe tapeugah han tadengki, nyan syaitan idebat geutanyoe agar geutanyoe dengki keu jih. Ipeugalak gata lé syaitan untuk dengki kepada ureuëng nyang mendapatkan nikmat nyan. Membantah-bantah geutanyoe. Walakin in qawiya dzalika fika, ba'asaka ala idharil hasad. Dan akan tetapi, jika kuatlah demikian, ya, munazaah syaitan, perdebatan syaitan pada engkau, sehingga membangkit ianya syaitan akan engkau di atas menampakkan dengki dengan perkataan atau dengan perbuatan. Bihaitsu yu'rafu dzalika min zahirika, dengan sekira-kira dikenalkan akan demikian kedengkian daripada zahir engkau, bi af'alikal ikhtiyariyah, dengan perbuatan-perbuatan engkau yang dibangsakan kepada pilihan, niscaya maka bermula engkau itu orang yang dengki, lagi nyang maksiat, bihasadika, dengan kedengkian engkau. Ka, kampung mana? Gimana? Demikian, demikian peue-peue kheun peulahé kedengkian bunoe. Ya. Dengan kira-kira dikenalkan akan demikian. Peulahé kedengkian. Pane dikenalkan, min zahirika, daripada anggota zahir engkau, daripada zahir engkau, bangon dikenalkan, bi af'alikal ikhtiyariyah, dengan perbuatan-perbuatan yang ikhtiari. Fa anta, jaweueb in meunoe, in kawiyah. Maka niscaya bermula engkau itu orang yang dengki, lagi yang maksiat dengan dengki engkau. Kah. Meuseu, peue meunoe, munazaah, perdebatan syaitan nyan kuat lam jiwa geutanyoe. Meunang syaitan. Watée peugalak geutanyoe lé syaitan untuk rindu, peue kheun untuk dengki, meunang syaitan. Watée syaitan nyang ka meunang, peue? Idorong geutanyoe lé syaitan untuk menampakkan kedengkian. Sabab nyang keubeh buet dengki nyan ka hana deuh jih. Pakon hana deuh dengki? Hai atra lam até. Hub. Hubbu zawalin ni'mah. Galak cinta keu nikmat. Galak nyan keu lam até tu. Ya. Jadi, didorong bak geutanyoe lé syaitan agar kedengkian nyan tanampakkan. Ngon peue tanampakkan? Adakala dengan perkataan, adakala dengan perbuatan. Ya. Kiban cara tanampakkan? Ma'ruf. Ya. Bahwa perbuatan-perbuatan yang geutanyoe lakukan nyan sebab nyan adalah dengki. Dima'rufkan akan demikian daripada lahé geutanyoe dengan buet-buet yang ikhtiari, buet yang didasari oleh pilihan geutanyoe. Ya. Roh tapeubuet-buet. Ya. Lheueh nyan roh tapeugah haba. Nyan haba dan buet adalah penampakan daripada kedengkian geutanyoe terhadap sidroe ureuëng. Soe dorong untuk peubuet atra nyan? Syaitan. Ya. Nyan meunyoe lagée nyan, meunyoe kuat syaitan, sehingga didorong geutanyoe untuk melakukan sesuatu terhadap ureuëng nyang keunong nikmat, nyan bak watée nyan geutanyoe ureuëng nyang dengki lagi nyang maksiat deungon sabab dengki geutanyoe. Dengki, lheueh nyan geutanyoe ureuëng nyang peubuet desya deungon sabab dengki geutanyoe. Hah? Kiban? Ha. Ha. Pertanyaan jih? Hasudun asin bihasadika. Orang yang dengki, satu. Lagi yang maksiat, dua. Dengan sebab dengki engkau. Eunteuk na ureuëng nyang hasud gobnyan tapi hana asin bihasadika. Na ureuëng gobnyan dengki, tapi gobnyan hana maksiat dengan sebab kedengkian gobnyan. Kan makna jih keuneuk peuteubiet na dengki nyang berdosa, na dengki hana dosa kan nyan. Nggih? Gara-gara geudengki geumupat. Ya, nyan meuupat nyan maksiatun bihasadika. Dengki bunoe lam até, dengki nyan kan berdosa bunoe. Ya, dengki dalam até berdosa, titik. Dengan sebab dengki, geupeulahé-lah perkataan. Peue perkataan nyan? Geumupat. Nyan meuupat nyan maksiat yang terjadi dengan sebab maksiat. Peue kheun dengan sebab dengki. Jadi, dengki maksiatun. Alheuh nyan meuupat, nyan maksiatun bisababid dengki, bisababil hasad. Dua boh inan. Ladôm ureuëng nyang geudengki tok, hana lahé keudengkian bak perkataan, hana lahé keudengkian pada perbuatan. Nyan gobnyan maksiat peue? Maksiat dengki tok. Watée ureuëng ka geumupat, ya, atau watée ureuëng ka geupeulahé dengki nyan rot perbuatan, nyan maksiatun bil hasad. Meuupat nyan maksiat dengan sebab dengki. Ya. Jadi, watée ureuëng ka dengki, nyan ka pasti berdosa. Yang kedua, na kemungkinan dengan sebab dengki nyan akan melahirkan dosa yang lain. Nyan, keuneuk peugah. Maka kheun, hasudun asin bihasadika. Nyan, bah. Orang yang dengki lagi yang melakukan maksiat dengan sebab dosa engkau, dengan sebab dengki engkau. Ka, kan? Wa in kafafta zahiraka bil kulliyah, dan jika engkau tahan akan zahir engkau dengan keseluruhan. Illa annaka bi batinika tuhibbu zawalan ni'mah. Kecuali bahwa sungguh engkau di dalam batin engkau, itu engkau cintai akan hilang nikmat. Wa laisa fi nafsika kirahatun li hadzihil halati. Dan tidak adalah di dalam diri engkau itu kebencian bagi ini keadaan. Fa anta aidan hasudun asin. Maka niscaya bermula engkau pula itu yang dengki lagi yang maksiat. Nah. Meuseu geutanyoe ék tatheun. Lahé geutanyoe ék tatheun secara keseluruhan. Lidah hana meuupat, lewat lidah hana lahé perkataan-perkataan kedengkian, la perbuatan pun hana lahé. Cuma lam até teuh deuh tok sagai. Lam até teuh galak keu gadôh nikmat. Ya, nyang na bak si pulan bunoe. Terhadap keadaan si pulan nyan geutanyoe hana masalah sapeue, hana benci teuh. Ya. Hana benci teuh terhadap keadaan. Cuman lam até geutanyoe peue teuma Hai galak teuh meunyoe nikmat nyang na bak jih nyan hana lé. Nyan geutanyoe pula dikatakan orang yang maksiat. Lagi, peue kheun orang yang dengki lagi yang maksiat. Tapi maksiat geutanyoe kon bihasadika. Dengki, maksiat geutanyoe peue? Ngon dengki tok. Diri dengki nyan adalah maksiat. Meunyoe bunoe watée ka lahé deungon perkataan, nyan perkataan nyan berarti maksiat yang terjadi dengan sebab dengki. Kiban? Han. Lam até geutanyoe galak keu gadôh nikmat. Ya. Benci até terhadap si mahsud dengan sebab jih meurumpok nikmat, hana. Cuman nikmat nyang na bak jih galak-galak teugadôh. Ya. Benci, benci teuh kepada keadaan si mahsud. Ya, gara-gara meurumpok nikmat, hana. Cuma meunyoe hana lé nikmat nyan leubeh paih. Hai meunyoe na, jeuet cit, cuma meunyoe hana lé leubeh paih. Ya. Nyan dengki tok. Karena hub bunoe. Meuseu hana gadôh, hana that masalah ngon geutanyoe. Tapi nyang paih, bèk na lé nikmat nyan. Ya. Ka beda, eh? Ya. Nyang ladôm ureueng galak geubeugadôh nikmat. Meuseu na mantong nikmat nyan, si hana mangat sagai-sagai, hana paih sagai-sagai. Ya. Nyoe meuseu hana gadôh, hana beupeue, tapi nyang leubeh gèt beugadôh. Nyang inti jih peue? Bak galak keu gadôh. Nyan inan dengki. Ya. Gara-gara hana benci bunoe jih, sehingga hana lahirlah perkataan, hana lahirlah perbuatan yang mencerminkan kedengkian. Kiban? Nyang untuk sebut hasud dengan sebab na cinta terhadap ilang nikmat. Nyan hasud. Galak geutanyoe terhadap gadôh nikmat bak gob nyang ka dengki. Peue keuh tabenci terhadap keadaan atau hana tabenci? Ya. Asai ka galak keu gadôh nikmat, nyan ka dengki. Watée meutamah benci terhadap keadaan, nyan inan kadang-kadang menyebabkan meunang syaitan. Watée syaitan nyan ka meunang, nyan ka tapeulahé keubencian bunoe. Ka tapeulahé keudengkian. Lahé keudengkian nyan deungon jawareh, deungon anggota tuboh, deungon perbuatan tuboh. Nyan idhar, menampakkan keudengkian. Nyan dasar droe dengki nyan hana nampak jih. Sabab dengki nyan dalam batin, dalam até dia. Jadi, aidan pun, fa anta aidan. Oh pula, pula pada hasadun asin. Sebagaimana ilikot. Cuman beda inong ilikot pu, nyoe ideh, asin ideh meukait, meuseubab deungon hasad. Asin inoe pu, diri dengki. Dengki tok ya, hana peue laén. Meunyoe likot, na dengki, na perbuatan gara-gara dengki. Fala yumkinu bunoe berarti nyan ghaliban. Phon-phon meunoe. Ureuëng nyang ilanya geutanyoe secara tabiat mesti geutanyoe tabenci keu jih. Nyang umum, eh? Barang siapa yang menyakiti, pasti dibenci oleh tabiat. Nyang umum phon. Ka. Maka, siapa saja yang menyakiti geutanyoe secara mayoritas han mungkin han tabenci jih. Watée han mungkin han tabenci jih, maka apabila jih nyan meureumpok nikmat, maka han mungkin geutanyoe han tabenci nikmat keu nyang na bak jih. Nyan ghaliban mantong kait jih. Ya. Meunyoe mungkin han tabenci kiban. Santeut geutanyoe biasa mantong jih gét keuadaan ngon jih brok keuadaan sama bak geutanyoe. Nyan artinya hana mungkin. Pasti tabenci terhadap nikmat nyang na bak jih. Pasti tareumpok perbedaan lam até geutanyoe. Kiban peurasaan até watée jih meureumpok nikmat, nyan kiban peurasaan até geutanyoe watée jih meureumpok bala. Nyan terhadap keadaan nyan, terjadilah munazaah syaitan. Ya, idorong lé syaitan watée geutanyoe ka meunan-meunan nyan, idorong supaya geutanyoe nyan tadengki keu jih. Óh lheueh nyan idorong dari dengki nyan kiban cara beulahé maksiet nyang laén lom. Apakah lewat perkataan ataupun lewat perbuatan. Jadi lawan daripada ghaliban bunoe luar biasa. Ya. Luar biasa, putra luar biasa. Galak-galak geuh meunyoe gadôh nikmat nyang na bak jih. Tapi meunyoe hana gadôh, hana masalah that. Nyan luar biasa. Biasa 75 persen beutôi. Bahkan meunyoe bab nyoe rai 90 persen. Ya. Ya. Jadi, geubenci. Na ureuëng galak geuh keu gadôh nikmat, beserta geubenci. Geubenci nikmat nyang na bak jih. Na nyang ureuëng galak geugadôh nikmat bak jih, geubenci keu nikmat nyan hana. Ya. Arti putra, latih gideh mantong. Ya, mampu, gara-gara galak keu gadôh tok hana that masalah bila hana gadôh, maka mampu geutheun latih mantong ideh. Tapi watée ureuëng galak geubeugadôh nikmat nyang na bak gob dan benci geuh keupada keuadaan jih meureumpok nikmat, nyan han ék geupeutheun. Dengki nyan lam até tok. Lahé rot peukataan. Atau lahé rot peubuatan. Jadi, wa laisa fi nafsika kirahatun li hadzihil halah. Nyan gara-gara hana rasa kebencian nyan, han lahé dengki lewat zahir. Hana perbuatan zahir, ya, yang dilahirkan oleh kedengkian. Maka maksiat tok, hasadun asin, maksiat dengki jih dan maksiat. Maksiat jih peue? Maksiat ngon dengki tok. Maksiat diri dengki. Tapi meunyoe ureuëng bunoe ipeue kheun benci geuh terhadap nikmat nyang na bak sidroe-droe ureuëng, nyan hana pat geupeutheun ngon ét dengki tok. Tapi payah geupeubuet buet nyang didorong oleh dengki, hana pat geutheun. Ya, adakala buet nyan perkataan ataupun kon perkataan. Nyan watée ka lahé perkataan, nyan maksiat nyan dua macam. Dengki satu, yang kedua perkataan yang dilahirkan oleh dengki. Nyan perkataan yang dilahirkan oleh dengki ka hana mungkin nyan perkataan nyang gét. Hana mungkin. Ureuëng dengki geuh keu si A, tapi bak babah geuh si A nyang gét that kai. Nyan hana mungkin. Ya, tetap perkataan yang lahir perkataannya lah perkataan berdosa. Ya, benar. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe. Meunyoe tapeugah kan, na dengki nyan biasa. Na nyang dengki nyan luar biasa. Gét that brat iri jih. Ya, keu lé ureuëng. Nyan até keu gét that brat iri pu. Nyan ka lahé nyan. Ya, kebencian nyan terhadap keadaan si mahsud nyan lahé. Sehingga ureuëng nyang dengki, gobnyan lam até geuh na dengki karena hana lahé, tapi keu geutanyoe gobnyan hana dengki. Hantom geupeugah haba nyang mencerminkan kedengkian. Hana tom takalon buet gobnyan nyang mencerminkan kedengkian. Tapi keu geutanyoe gobnyan hana dengki. Tapi ureuëng nyang ka geupeulahé bunoe jih, takheun geutanyoe brat that dengki. Ya. Padahai dengki gobnyan ngon dengki geutanyoe santeut. Cuma gobnyan geupeulahé, tanyoe hana tapeulahé sagai malée teuh. Ya. Sama-sama dengki santeut. Meunyoe ka lahé deungon perbuatan bunoe, dua boh maksiat. Meuseu tapeugah peue? Sidroe ureuëng ka meurumpok nikmat Honda, meuseu. Idéh galak Honda nyan beugeudeh. Dudoe tajak teut Honda nyan. Nyan, tateut Honda gob nyan, meuseu. Nyan maksiat dengki saboh, maksiat teut Honda gob saboh. Ya. Si pulan ka ibloe Honda barô. Dengki teuh. Dudoe tapeulahé rot peukataan. Aneuk na jeulaih péng jih. Nah, nyoe that-that jih hana mungken bloe Honda barô. Nah, that-that ka bloe Honda barô. Pane na hana jeulaih péng nyan. Nah, nyan peugah-peugah nyan maksiat nyang laén. Pakon teujadi maksiat nyang keudua nyoe? Gara-gara maksiat nyang peurtama dengki dalam. Nah. Jadi, na ureuëng nyang dengki, ya, meurumpok gobnyan dua boh dosa. Na nyang ureuëng dengki saboh dosa tok. Ureuëng nyang dengki nyang saboh dosa tok teuh dengki tok gobnyan. Lam até geuh deh. Galak keu gadôh nikmat nyang na bak gob, hana geupeulahé lewat perbuatan. Na nyang ureuëng lam até geuh galak beugadôh nikmat nyang na bak gob, kemudian geupeulahé galak nyan deungon, ya, deungon perbuatan. Baik perbuatan lidah maupun perbuatan anggota tubuh. Nah. Pakon hasudun asin, li'annal hasada sifatul qalbi, la sifatul fi'li. Karena bahwa sungguh dengki itu sifat hati, bukan sifat perbuatan. Ya. Dengki nyan adalah sifat até deh. Kon sifat perbuatan. Qala Allahu Ta'ala, "Wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu." Berfirmanlah Allah Ta'ala, dan tidak memperdapat oleh mereka itu di dalam dada mereka itu akan keperluan daripada barang yang diberikan akan mereka itu ureuëng mukmin. Ureuëng kafé nyan hana irasa peureulée terhadap putra nyang ka neuanugerahkan oleh Allah Ta'ala kepada ureuëng mukmin. Wa qala azza wa jalla, dan berfirman Allah azza wa jalla, "Waddu law takfuruna." Dicintai oleh mereka itu kafir, jikalau kafirlah kamu. Kama kafaru, sebagaimana barang kafirlah mereka itu. Fatakununa sawaan, maka adalah kamu itu yang sama. Igalak. Nyang keudali dengki likot, tipe dengki nyang tipe kafé kan, ka lheueh peugah ayat nyang likot kan? Waddu. Ya. I kafé na peureulée putra-putra nyang ka geubi keu geutanyoe lé Allah Taala? Hana peureulée jih. Igalak. Atra nyang kana bak geutanyoe nyan, beubék na lé. Iman nyang kana bak geutanyoe ureuëng mukmin, igalak lé kafé nyan, beubék na lé iman, beutakafé lom. Ya. Até ka kafé pun, hai ka saban ngon jih. Ya. Jadi waddu, cinta. Ya. Cinta nyan, ya, buet até. Wa qala, "In tamsaskum hasanatun tasu'hum." Dan berfirman ianya Allah, "Jika disentuh akan kamu oleh kebaikan, tasu'hum, niscaya membenci, membuat benci ianya kejahatan, ianya kebaikan akan mereka itu." Ya, tasu'hum, ipeubrok ianya kebaikan akan mereka itu kafé. Mana jih benci jih. Dah? Li'annal hasad. Bak hasudun asin. Nyan likot hasudun asin bihasadika. Hai watée hana tapeulahé sapeue, lam até tok. Ya, lam até, galak teuh sagai beugadôh nikmat jih, peue desya teuh, pakon cuma maksiet. Galak ipat lam até teuh. Jih hana ta ilanya, jih hana tacela-cela, cuma lam até sagai galak. Hai karena dengki nyan nyang keu nyan buet até. Galak lam até keu gadôh nikmat nyang na bak gob, nyang keu nyan dengki. Bukti jih peue? Waddu. Ya, waddu "Lau takfuruna kama kafaru." Dicinta oleh mereka itu kafir, jikalau kufurlah kamu sebagaimana telah kufur oleh mereka. Jadi, bék tapike tanyoe meunoe. Dosa dengki nyan gara-gara mupat keuh. Eh? Ya, gara-gara ka tamupat, gara-gara ka talakukan perbuatan yang menyakiti keu si maksud. Gara-gara nyan dosa keuh. Diri dengki, dosa. Mupat karena dengki, dosa laén. Nah. Bék tapike tanyoe ka jeuet idéh bunoe gara-gara ka tamupat ka maksiet geutanyoe. Nyan inoe ka hana tamupat idéh lam até teutôp. Pakon hasudun asin aidan? Pakon geukira geutanyoe keupada ureuëng maksiet pula? Karena dengki nyan adalah buet até. Lahé bak anggota tuboh, nyan kon maksiet. Atra nyang lahé bak anggota tuboh, atra nyang lahé bak anggota tuboh nyan kon dengki nyan. Putra cit, hai atra nyang ipeulahé lé dengki. Maksiet laén nyang geurôi. Nyang dengki putra, hubbu zawalin ni'mah. Galak gadôh nikmat nyang na bak gob. Galak nyan keu nyan lam até. Jadi, mita peugah basa laén meunoe. Dengki nyan adalah buet até, kon buet anggota tuboh. Ya, meunan. Lam ayat, bila gata meurumpok nikmat, bila gata meurumpok keubaikan daripada Allah, nyan ipeubeungéh ureuëng-ureuëng kafé nyan teuhadab gata. Ya. Tasu'hum. Ipeubrok ianya keubaikan akan mereka itu kafé. Ya, seunang jih, makna brok, peue kheun watée geutanyoe meurumpok nikmat, susah jih. Ya. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Ya, dan jika menimpa akan kamu oleh sayyi'ah, oleh kejahatan, yafrahu biha. Niscaya senanglah mereka itu dengannya kejahatan. Nah, ti meurumpok nikmat keu geutanyoe susah kafé, ti meurumpok musibah geutanyoe seunang kafé. Nah, nyan susah kafé. Ya, mangat gadôh susah putra, kan beugadôh keubaikan. Beugadôh keubaikan nyang na bak geutanyoe. Nyang keu nyan dengki. Kah. Ha. Betul kan? Kait ghaliban nyan bèk tuwoe-tuwoe kan. Ya. Ha, mungkin ghaliban. Nyang 10 nyan beurôh deh. Nyang 10 nyan, beuleu tanyoe. Buroh tanyoe. Ka. Ammal fi'lu fahuwa ghibatun wa kidzbun wa huwa amalun sadirun anil hasad. Adapun bermula perbuatan, itu maka niscaya bermula dianya perbuatan itu umpat dan dusta, dan bermula dianya tiap-tiap itu perbuatan yang terjadi ia daripada dengki. Ya, perbuatan yang terjadi gara dengki pula. Upat meunteue contoh jih, meusulet. Ya. Walaisa huwa ainul hasad, dan bukanlah dianya tiap-tiap itu diri dengki. Meuupat nyan kon dengki. Berdusta kon dengki. Putra cit, meuupat nyan adalah efek daripada dengki. Bal mahallul hasadil qalbu dunal jawarih. Ya. Kan tetapi bermula tempat dengki itu hati, bukan segala anggota. Naam, hadzal hasadu laisa madlamatan yajibul istihlalu minha. Bal huwa maksiatun bainaka wa bainallahi ta'ala. Namun demikian, bermula ini dengki, itu tidak ada ianya dengki, itu kezaliman. Yang wajiblah minta halal daripadanya kezaliman. Akan tetapi, bermula dianya dengki itu maksiat di antara engkau dan di antara Allah. Jadi, dengki nyang lagée tapeugah tanyoe, dengki nyang hana lahé bak anggota badan, nyan kon kezaliman nyang wajéb lakée meu'ah. Hana payah tajak bak si A nyan. Ah, ka peumeu'ah lôn, beuh lôn uroe nyan na galak kukah beusakét keuh. Hana payah lakée meu'ah bak jih. Bak soe sit lakée meu'ah atra nyan, bak Allah Taala tok. Meunyoe dengki tok, ya, nyan adalah maksiat bainal abdi wa bainallah. Maksiat antara hamba dan Allah. Meunyoe maksiat geutanyoe hanya deungon Allah, nyan lakée amphon sagai bak Allah. Meunyoe maksiat geutanyoe berkaitan deungon Allah, lakée amphon bak Allah. Karena ka tapeubuet larangan Allah, lakée meu'ah bak hamba. Karena ka tazalém jih. Istihlal tuntut haleue. Makna jih peue? Lakée meu'ah. Lakée meu'ah bak hamba. Nah, jadi, dengki nyang lagée geupeugah tanyoe, dengki nyang hana lahé bak perbuatan, nyan adalah kon satu kezaliman nyang harus talakée meu'ah. Harus lakée meu'ah bak soe? Bak si mahsud. Ya, bék sampai umum tu bak Allah na payah lakée meu'ah keu nyan. Tapi nyan dengki nyang lagée nyan adalah maksiat antara geutanyoe deungon Allah. Meunyoe ka tameuupat bunoe, nyan ka payah lakée meu'ah bak si mahsud. Wa innama yajibul istihlalu minal asbabid dhahirah alal jawarih. Dan hanya saja wajiblah minta halal, ya, daripada sebab-sebab yang lahé, yang sebab di ateueh anggota. Ya, yang wajib lakée meuáh nyan adalah bak sebab yang lahé di ateueh anggota. Karena na sebab yang lahé bak anggota geutanyoe. Nyan lakée meuáh, bak soe lakée meuáh? Bak ureuëng nyan, bak muta'allak sebab. Ma'ruf jih keunan. Aniaya, eh? Ya. Walaupun na zalim terhadap nafsih. Ya. Zalim terhadap diri geutanyoe, zalim cit keuh. Tapi yang ma'ruf jih, zalim nyan adalah sesuatu yang berkaitan dengan hamba. Maksiat pasti. Zalim terhadap droe, zalim terhadap gob. Ureuëng watée zalim terhadap droe geuh, nyan kadang-kadang hana zalim terhadap ureuëng laén. Tapi watée ureuëng zalim terhadap ureuëng laén, nyan pasti geuzalim keudroe geuh. Hah? Ureuëng zalim terhadap droe geuh, nyan boleh jadi lepas daripada kezaliman terhadap orang lain. Tetapi di saat orang menzalimi orang yang lain, pasti dia menzalimi diri sendiri. Ureuëng hana seumayang, nyan ka zalim droe geuh. Nam ilée nyan gob? Hana kah? Hana seumayang geuh, hana puasa, hana beuzakeuet, nyan geuilanya droe keudroe geuh. Nam ilée nyan gob? Hana. Tetapi watée ka geuilanya gob, pasti geuilanya droe geuh. Horot geuilanya droe, karena gobnyan ka geupeubuet buet nyang teularang. Meninggalkan kewajiban, ya, kan? Meninggalkan kewajiban, melakukan larangan, nyan meninggalkan kewajiban nyan ilanya droe. Pasti. Ya. Melakukan larangan, na nyang ilanya droe tok, na nyang ilanya droe dan ilanya gob. Hana boh jakeuet, meninggalkan kewajiban. Hana seumayang, meninggalkan kewajiban, nyan geuilanya droe tok. Melakukan larangan, nyan na nyang geuilanya droe tok, na nyang meuilanya gob. Geujieb arak ureuëng, nyan geuilanya droe tok. Geuceumeucue, geupeubuet larangan, meuilanya droe geuh dan meuilanya gob. Zalim nyan kegiatan yang berkaitan dengan hamba. Walaupun nyan meunan ma'ruf jih. Walaupun zalim terhadap Allah. Na ureuëng peue kheun dizalimi Allah. Ya, na cit meusi istilah meunan. Ya. Meunyoe sifeuet zulmah, zalim, nyan hana istilah bak Allah. Hana zalim bak Allah. Neubi lé Allah. Ya, karena keadilan, neuseksa oleh Allah, peue kheun neubi lé Allah karena karunia, neuseksa karena keadilan. Hah? Masam. Hana peue kheun, hana nyang meuilanya gob lam. Hana. Mukop geusagai meuteue kan. Nah, teuka meurumpok ngon ureuëng nyan meuteue ka mukop geusagai. Nah. Nyan hana. Hana. Karena perbuatan bunoe qaulin ngon fi'lin. Fi'lin, fi'lin jawareh. Jadi nyan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi.